busuk bisi sekang oborok senam langka sini bubagra rok ni jorawo ojagao kaisa mohai senam langmani murti rok nugo yakpai tahu botongko hatai ulo putiwo kalau kebang mamatai rok ni tajak tongo hatai kutlung hatai rok baik laijak rok tongo hepano jokto hatai baijak jagawo no cikon art haijak tongo kabangma matai rok ni pathoro namjak ini wati hayoro belai khena tei kotobui tongo hepano tei rumo yang sumur tongo ini sibri metai ni salo school rok bondo tongo hne cherai rok berai na ni muchung jago hne tisa phaimani onukuti na hne hasuk hatai bolong halong belai kheno kaisa sang dodor jagawo sang dodor hapar buphang rok tongo obo subrai khung